Qhov xov xwm no yog hais txog niam Mos Ab txiv Mos Ab na. Tshaj tau nej sawv daws paub hais tias hnub no na, yawg Donald Trump qhab nab ntse tau los mus pab kaj los, lawv pab kaj hais tias, thov qhia sawv daws paub hais tias txij no mus ces lawv yuav ntes cov neeg sib yuav hla teb hla chaw. Niam Mos Ab txiv Mos Ab ntag, cov uas ua txuj sib yuav los yog lam sib yuav kom tau tuaj nyob lub teb chaws Amelikas xwb no ces txij no mus ces lawv yuav pib tshawb hom neeg no ntag no lauj. Yog lawv tshawb tau khub twg thiab leej twg es yog lam ua txuj sib yuav kom tau tuaj nyob Amelikas teb no, no ces lawv yuav muab khub ntawd lossis lawv yuav muab tus niam Mos Ab txiv Mos Ab ntawd ntes kaw 5 xyoos, tseem yuav muab nplua 250 txhiab thiab. Yog hais tias twb tau green card lawm ces tseem yuav muab green card npav ntsuab rho pov tseg thiab. Tsis tas li ntawd, yuav muab coj saw hlau xa rov qab mus rau nws lub teb chaws. Es muab tham rau nej sawv daws paub hais tias hnub no lawv pab kaj tawm lawm na. Lawv tseem muaj kam tso kiag rau hauv social media, npaum nkaus li yog oo qhab xwb thoo lawm, nej saib qhov ntawd na peb yog tso kiag daim paib daj rhuv tuaj tias saib ntawm no peb yog cov yuav tuaj xwj xyuas ntag, peb yog cov Homeland Security, DHS ntag ntawd na. Yog leej twg paub cov txiv Mos Ab Cuav thiab niam Mos Ab Cuav no, kom hu xov tooj rau ntawm 866 DHS 2 ICE, ces lawv tuaj cav kas xwb ntag no na. Es peb tsoom Hmoob uas nej txhob mus sib foob ua rau dig thiab na, sib hlub thiab na. Tsis yog hais tias ib nyuag chim siab xwb ces yus muab yus tus niam Mos Ab ntes kiag, muab txiv Mos Ab ntes kaw kiag, ua tsis tau li ntawd na. Saib qhov kom meej meej pem. Qhov lawv hais no tsis tau yog hais rau Hmoob os, lawv hais thoob plaws lub teb chaws Amelikas no, mas lawv yuav tshawb nrhiav cov tib neeg ua ntaub ntawv sib yuav, yuav tiag yuav dag los lawv yuav tshawb qhov no zoo zoo. Ces khub twg yog lawv xoo xaim thiab lawv paub hais tias tej zaum lam sib yuav kom tau tuaj Amelikas teb xwb no ces khub ntawd lawv yuav muab ntes kaw 5 xyoos, yuav muab nplua nyiaj ib tug 250, yuav muab npav ntsuab dua pov tseg, yuav muab coj saw hlau thiab ncaws rov qab mus rau nws lub teb chaws. Ua tsaug na, sawv daws ceev faj ua tsaug.